Ser una mujer feliz no es una meta que se alcanza un día, y se guarda en el bolsillo como un trofeo. Es un camino, una manera de mirar el mundo, una decisión que se renueva con cada amanecer. No se trata de negar las sombras, sino de aprender a caminar con ellas sin perder la luz. La felicidad no llega de fuera, ni depende de los demás, nes dentro, en el espacio más íntimo donde habita tu alma. Y aunque cada persona tenga su propio recorrido, hay ciertas claves que ayudan a abrir las puertas del bienestar profundo, es que no se tambalea con las circunstancias. La primera clave es aceptar lo que es, con todo lo que eso implica. No hay paz posible mientras sigas intentando encajar en moldes ajenos. La aceptación no significa resignación, sino reconocimiento. Significa mirar al espejo sin reproches, sin comparations, sin culpas. Significa entender que no necesitas ser perfecto para ser valiosa, ni obedecer los estándares del mundo para ser digna de amor. La verdadera transformación comienza cuando dejas de luchar contra tu esencia y comienzas a abrazarla. La segunda clave es aprender a estar sola sin sentirte vacía. La soledad, cuando se vive desde la serenidad, se convierte en un espacio sagrado para el reencuentro contigo misma. En ese silencio, puedes escuchar sin distracciones, sin máscaras. Puedes comprender tus deseos más profundos y limpiar tu mente de todo lo que no te pertenece. Ser capaz de disfrutar de tu propia compañía es uno de los actos más revolucionarios en un mundo que te empuja constantemente hacia fuera. La tercera clave es poner límites con amor. Hay una línea invisible que separa la bondad de la entrega excesiva, la impaciencia del sacrificio, el amor del sentimiento. Aprender a decir no, sin culpa es un acto de amor propio. No todo lo que te piden te corresponde, no todo lo que otros desean de ti es tu responsabilidad. Establecer límites no te hace egoísta, te hace libre. Solo quien se aprocha su energía puede compartirla con plenitud. La cuarta clave es perdonar, no para justificar a los demás, sino para liberar tu alma del peso del resentimiento. El rencor es una cárcel donde el carcelero y el prisionero son la misma persona. Perdonar no es olvidar, es decidir que el pasado no tendrá poder sobre tu presente. Es sanar las heridas sin negarlas, transforma el dolor en sabiduría y seguir adelante sin cadenas. La quinta clave es agradecer, incluso cuando la vida no es perfecta. La gratitud es la leve que transforma lo que tienes en suficiente, lo que es en plenitud. Cuando aprendes a mirar lo pequeño con ojos de asombro, descubres que la felicidad no se encuentra en tener más, sino en sentir más. Agradecer cada instante, cada lección, cada paso, te conecta con la abundancia real, la de estar vivo y consciente. La sexta clave es dejar de buscar la aprobación ajena. No puedes construir tu bienestar sobre la opinión de los demás, porque esas opiniones cambian como el viento. La libertad emocional llega cuando dejas de vivir para complacer y comienzas a actuar desde tu autenticidad. No tienes que gastarla a to-dos, ni cumplir con expectativas que no son tuyas. Cada vez que te eliges a ti mismo, fortaleces tu autoestima y desarmas el miedo al juicio. La séptima clave es cultivar la calma interior. Vivimos rodeados de ruido, de prisas, de pantallas que nos roban la atención. Pero el equilibrio nace del silencio. Dedica tiempo a desconectar del exterior y reconectar con lo esencial. Respira, medita, escribe, camina, contempla.
la serenidad no si comprar, si cultivar. Y cuando aprendes a estar en paz contigo misma, nada ni nadie puede alterar tu centro. La octava clave es abrazar tus emotions sin miedo. No hay emotions malas ni buenas, solo mensaje que el alma intenta comunicar. Permitit lora cuando lo necesites, re sin medida, inojat si algo te hier, y volva al equilibrio después. La represión solo engendra frustración, mientras que la aceptación libera. Cada emoción que atraviesas te enseña algo sobre ti, te acerca a la autenticidad, y te recuerda que estás viva. La novena clave es mantener la curiosidad viva. Una mujer feliz no deja de aprender, de explorar, de reinventarse. La mente se marchita cuando se acomoda, pero flores cuando se abre al conocimiento, a las experiencias, a lo nuevo. No temas empezar de nuevo, cambiar de rumbo, probar caminos distintos. La felicidad, no siempre está donde creas, a veces espera detrás de lo desconocido. La décima clave es amar sin perder. El amor verdadero no exige renuncia a ti misma, sino crecer al lado del otro. No es dependencia ni necesidad, sino elección consciente. Ama desde la libertad, sin miedo, sin conditions, pero recuerda siempre que el primer amor, el que sostiene todos los demás, es el amor propio. Cuando te amas con profundidad, no aceptas migajas, no te conformas con menos de lo que mereces. Y no necesitas que nadie te complete porque ya estás entera. Y aunque cada una de estas claves per simple, lo cierto es que requieren práctica, paciencia y compasión. La felicidad no es un estado permanente, es un ejercicio diario de conciencia. Es mirar lo que dul sin dejar que te destruya, y mirar lo bello sin dejar que te adormezca. Es elegir, una y otra vez, el camino de la luz aun cuando el entorno se llena de oscuridad. Ser una mujer feliz es también reconocer tu vulnerabilidad, y entender que no hay fuerza más grande que la de quien se permite sentir. Es dejar de esperar que todo sea perfecto para disfrutar. Es comprender que la vida no siempre responde a tus planes, pero siempre te ofrece oportunidades para crecer. Es confiar en que todo lo que llega tiene un propósito, incluso lo que duele. La felicidad, si pers mucho, es instante en el que decides dejar de correr detrás de lo que no depende de ti. Es cuando aceptas que no puedes controlarlo todo, y que está bien, que hay belleza en lo imperfecto, que hay lecciones en los errores, y que cada queda te prepara para volar más alto. Es cuando aprendes a soltar lo que pesa, y a quedar solo con lo que te da paz. Y aunque el mundo te diga que ser feliz depende de lo que tienes, descubrirás que la verdadera felicidad nace de lo que eres capaz de sentir, de compartir, de comprender. Nace del respeto por ti misma, de la coherencia entre lo que piensas, lo que haces y lo que sueñas. Nace de elegir con el corazón, incluso cuando duele, incluso cuando nadie más lo entiende. Cada día puedes empezar de nuevo. No importa de lo que hayas vivido, ni las veces que hayas tropezado. Siempre puedes reconstruir desde la ternura, desde el perdón, desde la esperanza. La vida no te pide perfección, te pide presencia. Y cuando caminas con los ojos abiertos, y el alma despierta, la felicidad deja de ser una meta, y se convierte en tu manera de estar en el mundo. Porque la felicidad no es un destino al que se liga con un mapa en la mano,
sino un viaje que se vive, paso a paso, con los pies cansados, y el corazón despierto. Es el arte de encontrar sentido en lo cotidiano, de celebrar los pequeños triunfos y de abrazar con humildad los derrotas. Cada experiencia, por dolorosa o confusa que parezca, guarda dentro de sí una semilla de crecimiento, y cuando aprendes a mirarla con ojos de comprensión, descubres que la vida nunca se equivoca en lo que te enseña. Hay momentos en que tú detienes, en que el peso de la rutina o de las expectativas te hace dudar de tu propio valor. Pero es precisamente hoy, en esos silencios incómodos donde el alma se siente frágil, donde se revela la fuerza más pura. No la fuerza de resistir a toda costa, sino la de permitir sentir sin rendir. Porque ser feliz no significa estar siempre bien, sino saber que incluso en medio del caos puedes encontrar un centro de calma que te sostiene. Ser feliz implica también reconciliarte con el tiempo. Aprender que no todo llega cuando tú lo deseas, que hay procesos que requieren paciencia, que la vida tiene su propio ritmo y su propia sabiduría. Vivimos en una época donde se nos enseña ahora a buscar resultados inmediatos, a no tolerar la espera, pero la felicidad madura despacio, como los frutos dulces que crecen bajo el sol. La prisa es enemiga del alma, porque nos roba la capacidad de disfrutar del proceso. A veces confundimos felicidad con euforia, con es brillo momentáneo que enciende de el cuerpo, pero deja vacío el espíritu. La verdadera felicidad, en cambio, es serena. No necesita aplausos ni testigos, solo coherencia y autenticidad. Es sosiego que sientes cuando tu vida se alinea con tus valores, cuando haces lo que amas sin traicionar. Es cuando tu interior y tu exterior se abrazan sin conflicto, cuando la voz que te habita ya no grita para ser escuchada por fin, tú misma le has dado atención. Hay una clave silenciosa que muchos olvidan. Cuidar tu mente con la misma dedicación, con la que cuidas tu cuerpo. Los pensamientos son semillas que florecen o se pudren según el terreno donde los plantas. Si te hablas con dureza, crecerán en ti la culpa y la duda. Pero si te hablas con ternura, florecerá la confianza. Lo que repites en tu mente se convierte en tu realidad. Por eso, elegir pensamientos que te nutran es un acto profundo de amor propio. También está la importancia de rodear de personas que te elevan. Nadie crece en un ambiente donde la crítica constante reemplaza al apoyo, donde el juicio mata la autenticidad. Las relaciones sanas no te encadenan, te impulsan. No te cambian, te acompañan en tu cambio. Aprende a reconocer quién te aporta, los y quién te roba energía. No todos pueden seguir tu camino, y eso está bien. A veces soltar vínculos es la forma más sincera de agradecer lo que fue, y permitir que ambos sigan creciendo en direcciones distintas. Y esta la clave de cuidar tus unos, aunque otros no los entiendan. La felicidad se apaga cuando dejas de sonar, cuando olvidas lo que te hace vibrar, cuando te convences de que es demasiado tarde. No hay edad para empezar de nuevo. No hay obstáculo que supere la determinación de un alma encendida. Los unos no son caprichos, son llamados del corazón. Escúchalos, aunque tarden, aunque cambien de forma, aunque te den miedo. Seguirlos es honrar la vida que te fue dada. Otro secreto de la felicidad está en aprender a vivir con ligereza. No se trata de ignorar los problemas,
sino de no cargarlos más de lo necesario. La vida pese menos cuando dejas de intentar controlarlo todo. Cuando confías, cuando respiras, cuando entiendes que hay cosas que simplemente no dependen de ti. Esa ligereza no nace de la indiferencia, sino de la sabiduría, de comprender que preocuparte no cambia el futuro, pero confía transforma tu presente. Why como olvidar la importancia del cuerpo, es templo que sostiene tu espíritu? No se trata solo de cuidarlo por fuera, sino de escucharlo. El cuerpo habla, why cada síntoma, cada cansancio, cada tensión es un mensaje que merece atención. No lo castigues con dietas extremas o con exigencias imposibles. Trátalo como tratarías a un ser querido, con respeto, con gratitud, con cariño. El bienestar físico y el emocional están entrelazados, y cuando uno se sana, el otro florece. Hay una forma de felicidad que nace de servir, de dar sin esperar nada a cambio. No por debas hacerlo, sino por hacerlo ti lina. Cuando ayudas a otros desde el corazón, sin obligación ni interés, algo en ti se expande. Comprendes que todos formamos parte de un mismo tejido, que la alegría ajna también puede ser tuya, que la bondad, aunque parezca pequeña, deja huellas profundas en el mundo. Servir sin perder, compartir sin vaciar, es una forma de amor consciente. Ser feliz también requiere valor para soltar la culpa. La culpa es una sombra que te ata al pasado, que te hace revivir lo que ya no puedes cambiar. Aprende a perdonar, no por debilidad, sino porque mereces avanzar. Nadie nace sabiendo, y cada era, por doloroso que sea, trae consigo una lección. Convertir la culpa en aprendizaje es un acto de madurez espiritual. La vida no te castiga, te enseña. En el camino hacia la felicidad, también descubrirás el poder de la gratitud por los perdidos. Aunque duelen, aunque pes, que injustas, muchas veces son puertas que te liberan de algo que ya no te pertenece. Cuando aceptas que todo lo que sí o deja espacio para lo nuevo, puedes mirar atrás sin rencor, y hacia adelante sin miedo. Agradecer lo que se fue es una forma de sana, y de abrir al futuro con esperanza. Y es necesario recordar que la felicidad no es lineal. Habrá días luminosos y otros grises. Habrá momentos de plenitud y otros de confusión. Pero incluso en los días más nublados, puedes elegir una mirada distinta. Puedes encontrar belleza en lo simple, refugio en un gesto, consuelo en una palabra. La felicidad no desaparece cuando las cosas van mal, solo cambia de forma, y te invita a mirarla desde otro ángulo. Aprende a celebrar tus propios logros, aunque sean pequeños. No esperes a que alguien más los reconozca. Cada paso, cada decisión valiente, cada vez que te eliges, merece celebración. La felicidad se construye con esas pequeñas victorias diarias que a veces pasan desapercibidas, pero que son los que sostienen tu espíritu. Reconocer tu esfuerzo te conecta con tu poder interior y te recuerda cuánto has crecido. Ser feliz también significa abrir al presente sin miedo. El pasado ya no puede tocarte, y el futuro aún no ha llegado. Solo tienes este instante, este latido, este respiro, y en el cabe todo, la paz, la gratitud, el amor. Vivir en el presente es dejar de esperar un momento perfecto, y descubrir que lo perfecto es estar aquí, ahora, consciente y viva. Cuando entiendes que la felicidad no es una meta que se alcanza, sino una actitud que se cultiva, dejas de correr detrás de lo
que no tines, y comienzas a disfrutar de lo, que ya está en tus manos. No necesitas cambiar el mundo para ser feliz. Solo necesitas cambiar la forma en que lo miras. Cada amanecer, cada sonrisa, cada oportunidad de volver a empezar son recordatorios silenciosos de que la vida esté de tu lado, esperando que la abraces con ternura y courage. Y en descubrimiento de lo simple, comienzas a entender que la felicidad no se busca, se reconoce. Que no está en lo que falta, sino en lo que es. Está en el aroma del café por la mañana, en una conversación sincera, en una mirada que no exige, en un atardecer que pers pintado solo para ti. La felicidad, no siempre grita, a veces susurra, y solo quins están presentes pueden wala. Es instante en que respiras hondo, y sientes que, a pesar de todo, la vida sigue siendo hermosa. Pero para llegar, es punto de claridad interior, es necesario despojarse de los capas de miedo, que el tiempo va dejando. Miedo al cambio, miedo al fracaso, miedo a no ser suficiente. Esos miedos, cuando no los miras de frente, se convierten en muros invisibles que te impiden avanzar. Sin embargo, cuando los observas sin jur, descubres que no eran tan grandes como parecían. Cada vez que los enfrentas, recuperas un pedazo de libertad. Ser feliz implica atreverse, incluso cuando tiemblas, incluso cuando no tienes todas las respuestas. A veces la felicidad se esconde detrás del caos de los días en que tu pies desmoronar. Pero no siempre lo que se rompe es una pérdida. A veces es una liberación. Hay que tener el valor de permitir que lo viejo caiga, para que algo nuevo pueda nacer. La felicidad no se construye acumulando cosas o personas, sino soltando lo que ya no vibra contigo. Y aunque el desprendimiento dura, es en ese espacio vacío donde florece lo auténtico. También hay un aprendizaje profundo en aceptar que no puedes salvar a todos, que no es tu tarea cargar con los heridas del mundo, que puedes acompañar sin absorber, amar sin desgastar, ayudar sin desaparecer. La felicidad se vuelve más ligera cuando entiendes que tu responsabilidad principal es cuidar tu propia luz. Solo así podrás iluminar a otros sin apagar tu fuego. Y en esa madurez emocional, descubres que no necesitas tener todo bajo control. La vida, con su sabiduría impredecible, siempre encuentra el modo de llevarte justo donde necesitas estar. Lo que hoy no entiendes, mañana tal vez te haga sonreír. Lo que hoy duele, mañana quizás si tu mayor enseñanza. Cuando confías en el proceso, cuando dejas que las cosas fluyan sin forzarlas, la felicidad encuentra su camino hacia ti. La felicidad también nace del equilibrio entre dar y recibir. Muchas veces aprendimos a entregarlo todo, pero no a aceptar. Recibir no es debilidad, es humildad. Es reconocer que también mereces amor, apoyo, ternura. Que no siempre tienes que ser la fuerte, la que sostiene, la que soluciona. Permitid ser cuidada, comprendida, sostenida. La felicidad se expande cuando dejas de resistir a la bondad que otros quieren ofrecerte. Hay una belleza silenciosa en aprender a perdonar tus propias contradicciones. No tienes que ser coherente todo el tiempo, ni tener las emociones siempre en orden. Ser humana es dudar, cambiar de opinión, tropezar. No es un proyecto terminado, es una obra en constante evolución. Cada día te descubres un poco más,
why essa es precisamente la magia de vivir. La felicidad, et no exige perfección, solo presencia, why honestidad contigo misma. A veces, el mayor acto de amor propio es detener. Hacer una pausa, no seguir por inercia. Escuchar el cansancio del alma, que te pide descanso, silencio o soledad. Detener no es rendert, es reconocer tus límites, es dar permiso para respirar. Vivimos en una cultura que glorifica la productividad, pero la felicidad no se mide en logros, sino en bienestar. Aprende a detener sin culpa, a descansar sin sentir que estás perdiendo el tiempo, porque cuando el cuerpo se calma, el alma puede escuchar. Why mientras avanzas, aprendes que la felicidad no está reñida con el dolor, que incluso las lágrimas pueden ser una forma de amor, una purificación, una manera de decir, estoy viva. No necesitas negar tus heridas para ser feliz. Puedes mirarlas con ternura, agradecer lo que te enseñaron, y permitir que cicatricen a su ritmo. La felicidad no consiste en no sufrir, sino en no quedar atrapada en el sufrimiento. En ese proceso, también comprendes el poder del silencio. No el silencio impuesto, sino el que eliges. Es espacio donde las palabras sobran, y todo se entiende con una mirada, con una respiración profunda. En el silencio aprendes a escuchar al mundo, a los demás, a ti misma. Ali encuentras respuestas que ninguna voz externa puede dar. Ali descubres que la felicidad no necesita ruido para sentirse. La felicidad crece cuando eliges la autenticidad sobre la apariencia. Cuando te atreves a mostrarte tal cual eres, sin filtros ni máscaras. Porque fingir agota, y vivir desde la verdad libera. No hay nada más hermoso que ser fiel a ti misma, incluso cuando eso incomoda a otros. La autenticidad es una forma de respeto hacia tu historia, hacia tu esencia, hacia todo lo que te ha traído hasta aquí. Y también está la clave de reír de ti misma, de no tomar tan en serio, de permitir ser torpe, improvisar, fallar, aprender sobre la marcha. La risa es una medicina poderosa, una forma de recordar que nada es tan grave como perse. La felicidad se renueva cuando encuentras la ligereza en medio de lo cotidiano, cuando puedes ver la ironía en las situaciones más difíciles y seguir sonriendo. La felicidad no se mide por la ausencia de problemas, sino por la capacidad de mantener la esperanza viva. Esa fe silenciosa en que todo tiene sentido, incluso cuando no lo ves. Esa voz interior que te dice esto también pasará, y te invita a seguir caminando con confianza. La esperanza no es ingenuidad, es sabiduría, es saber que después de cada invierno, inevitablemente, llega la primavera, y así, poco a poco, vas aprendiendo a vivir sin tanto exigencia, a soltar el ideal de la mujer perfecta que todo lo puede, que todo lo sabe, que nunca se equivoca. Esa imagen solo genera angustia. La verdadera felicidad está en la imperfección, en la risa desordenada, en el error que te enseña, en el día en que decides no hacer nada y sentir que eso también está bien. Ser feliz también significa escuchar tus intuiciones, esa voz suave que no grita, pero nunca se equivoca. A veces la razón te convence de seguir un camino, pero el corazón sabe que no es el tuyo. La felicidad florece cuando aprendes a confiar en tu sabiduría interior, aunque nadie más la entienda. Porque el alma siempre sabe hacia dónde ir, solo hay que dar espacio para hablar.
y en es camino hacia adentro, discovers la importancia de la gratitud hacia ti mismo, por no haber rendido, por haber resistido en días que no parecía posible, por haber amado a pesar del miedo. Muret con compasión, reconoce todo lo que has enfrentado. La felicidad, et si fortales, cuando honras tu propio viaje, sin compararlo con el de nadie más. Entonces entiendes que no necesitas grandes gestos para sentir plenitud. Que la felicidad se encuentra en los detalles invisibles que la prisa suele borrar. En un abrazo sincero, en una canción que te toca el alma, en el olor a tierra mojada después de la lluvia. Esos instantes, tan simples y tan profundos, son recordatorios constantes de que estás viva, de que todo tiene sentido, de que cada día es una oportunidad para volver a empezar. Y así, sin dar cuenta, descubres que la felicidad no se conquista, se permite. No se acumula, se respira. No se busca afuera, se despierta dentro. Porque la felicidad no es un premio, es una manera de mirar la vida con ojos nuevos, con gratitud, con ternura, y con la certeza de que, a pesar de todo, vale la pena seguir amando, seguir aprendiendo, seguir viviendo.